Bhfuilm sa plé íana chórsaí an todhraí, héisiúr an todhra. Nis, fan bheicimid na séisiúr fad, cibid séisiúr an? Chéir cín, ítach, breanúid ban seo. Ag tús na bliana, bíon an tarach linn, abra an tarach, nó séisiúr an áraí. Séisiúr an áraí, ítach. Ina dhé sin, bíon an samhra ein, abra an samhra, nó séisiúr an todhraí, abra séisiúr an todhraí, nó an todhra. Sin tá an fómhair ein. An fómhair, nó séisiúr an ómhair. Séisiúr an ómhair. Agus deire, nó ag deire na bliana, an gíomhre a bhíonn ein. Abra an gíomhre, nó séisiúr an dhéomhrí. Séisiúr an dhéomhrí. Ach, níl gíomhre linn faoi lár, támuid is séisiúr an todhraí inis. Ítach, nis, fáinne mu plé sin. Feiceann muid an dhríon. Bíonn sé níos tócha, bíonn an lága brá, bíonn an tócht ardaí, bíonn sé níos truma freisin sa samhra, nach mian. Agus mar go bíonn sé níos tócha, agus níos truma, cinn sort éadaí bhíonn airinn. An ceartad, bíonn éadaí étruma airinn, cos le brístí geara, cúrán, bíonn airinn spéclarí gréanacha nó spéclaí gréine mai ealar in gríon. Beag amach éadaí snámha ort freisin, beag amach tuairig go trá. Freisin, mar go bíonn sé níos tócha, níos truma, agus bíonn sire ein ón scoil, beidir go ngotha laintí sire. Beidir go dúcha cuairt áitichín san seo in éiring, nó beidir go bhhainná Somália liug. Ach, bannig tú sása as an sire réonchaí. Freisin, feicimiid go blánaín seach, bíonn blánaí fás go flúirseach sa samhra. Nach mian, bíonn na garantí agus na gardaíní dáte le blánaí. Sa na blánaí sin tábhachtach mar gheallar go cardsa na feithidí. Bíonn na meachan i grád a thart a bailú neachtar nach mian, agus bíonn muid brath na meachan sin go mór. Freisin, feicimiid go leor féileáin thart sa samhra. Teagann na féileáin amach, nach mín sé sin go hálinn agus bíonn choilligh al dath orb. Bhacha tus a féileáin fós san ngáirdaín. Chonaic nó níacha. Bhacha tú na meachan. Chonaic nó níacha. Nó a ráide tú iad. Chuala tú iad. Ítach. Nis, mar deirme, bíonn anmhaithe, bíonn blothannaí, plandaí, crínsa, chulthirt a fás go flúirseach, agus tá ran beag deas amsa faoi na froganna. Éiste dosach agus tarcúnacham. Frogannaí beag go glása, froganna beag go buí. Froganna beag go glása is mammy frog in na lí. Abra? Froganna beag go glása, froganna beag go buí. Froganna beag go glása is mammy frog in the lí. Daddy frog in the hasa is batta in the láimh, imúna gun na froganna cechaí le snámh. Abra? Daddy frog in the hasa is batta in the láimh, imúna gun na froganna cechaí le snámh. Ontús. Froganna beag go glása, froganna beag go buí. Froganna beag go glása is mammy frog in the lí. Daddy frog in the hasa is batta in the láimh, imúna gun na froganna cechaí le snámh. Ítach.